Dzień dobry. Łapłem wam tu teraz jako tu my z Jusią, kwatrunką, chcieliśmy mnie zabić 20 roków temu. Ja mogę sobie takiego przypadku nigdy nie miał. No i wiecie jak tu, chałpi. Jusia go to, wiesz co, Franek? Pasowałoby tu prosi zabić. Mój 17 roków w słupie siedzi. A w lodówce nic nie ma, papier z masła. I skóra łacera. I co będziemy jeść? Ej, dobrze. Dobrze, Józia, to dobrze. I zabijmy ją jutro, bo dziś tu się mi już nie chce. Zabijmy ją jutro, bo dziś tu się mi już nie chce. I dziecka nie ma jakoś do tego rania, no i na myślę tą świnię zabić ze samego rania. No i wziąłem sobie taką siekierę z łobuchem. No i włazę do sopy. No patrzę. Świni nie ma, gasta świnia, wyleciek z tego chleba skrzykę, no ale se myślę, no chyba nika nie uciekła, bo było zaparte. Chyba w łedze se rozpaczę, a świnia wlazła w łed złup, ta kurawa się je. Bagiem wioni wywlok z tego złobu, za usi, na mojej skóry i bierę się za zabijanie. No ale świnia tak spojrzała byćku na mnie, ja na nią, no i tak się mi jej Kasi zol zrobił. No mówię ci, co jak muchy bym w życiu nie zabił. No ale sam myślę, no przecież cię muszę zabić, no bo co będziemy jeść? Święta niedługo, Wilia, no co będziemy jeść? No i zamach na leksi, jak nie przy dupce w łeb sobie. Wziąłem jej prasu, krew się leje z nosa. Łoku was pierdolone. Jezus Maria, Józia przyleciał z bandażem. Zawina na mi chaty głowę, co nic nie widział. I leza jak w izbie pewnie ze dwa tygodnia. Jezus Maria, dwa świąt jest było pewnie dwa dni. I muszę ją tam świnie zabić. No i wchodzę do sopy, we wlogę ją na boisku. Świnia się przelękła i wywalała mi wrota i uciekła na oborę. A za bramki gnimiot uciekła na drogę. Ja za tą świnią ze siekierą poleciał. Łapię ją dopiero w saflarach. I spadła z nogi, nie mogła lecieć. A prawie dziadek jechał z gnojem. Do poranina, no i wziął mi tą świnię na te włyczki. I jedziemy tak ze z tą świnią. Na ten dziadek miał przy sobie coś pewnie za 70 flasek łydki w tym gnoju pochowane, no to wzięliśmy jedna i łeda tkali. I tak my sobie z bleskiem wypili. Dziadek już telepijany był to z włytek spod. Łydki pod nim przejechały. No ale wywlął tego dziadka na te łydki, a dziadek mi go do. Hej, Harone. Jak już przejedziemy Dunajec, to se zaśpiewam na. No i tak żeśmy przejeżdżali ku przystanku, jeszcze się tam wzięła i ta świnia zjechała koło tego przystanku na ziem. Wozała 2,5 tony. Według dziadki moim ledwo dźwigli na te łódzki. No ale jedziemy dalej, no i dziadek go zaśpiewuje. No i tak my to zrobili. Oj, na wierk! Marucinaj, oj, kacma, murowano. Oj, jestem, Józia ślepa, jestem, nie tyka, na. I tak my sobie z dziadkiem pięknie zaśpiewali, co się wziął dziadek i zejścił. I płytki mu zamarzły. No jak myśmy dojechali do tej chałupy, tą świnię my zwlekli na oborę. Zwlekli my ją na oborę, no i zawlogę ją za usi na boisku. No i świnia jeszcze zeła. No i zabieram się za zabijanie, nie? Dziadek sobie łobuch. Świnik przywiązał za nogę do dźwięży, no i zamachnął na wsi.
Świnia się wzięła i usunęła, na co mi zwierzę urwała. A żeby się tu ślak trafił, zwierzę dopiero od talarza przyniósł, to się 3 miliony zapłacił, no i krucyfik stawać nowe robić. No ale dobra. Jak się wziął i znerwował, tak zadał tę świnie w łeb, wzięła mnie i łasrała. I ludzkim głosem tej do mnie przegadała. Ej, frony, nie zabijaj za mnie. Spełnię lata bez icyni. Ja se tak myślę, co by świnia do mnie gadała, co i zgłupić jaki. Jeszcze tego nie było. No ale tak słone rzeczy mi się gadał. To się już przy mnie nie było. No ale świnia mi gada, jak zabiję z Józie, no to będę życie nie spełnię dla tobie. Ja se myślę, Jezus Maria, no jak. Wziąłem ją biedok, na stacji siedział coś i 2 tygodnie. Wziąłem ją fałpę i teraz ją mam zabić. Ale chuj w dupę. Wziąłem młotekę za sąsieka i władzę do izby. Już ja prawie nie wiem, czy mięso krajała, czy tam skórę łecera, nie wiem, co coś się tam chciała ważyć. Jestem młoteką zamachnąłem na ksi. Już ja wzięła i dziugła się nozem. Z tej zgryzła tej łez zarła się. Ja taki przyjebał tą młotyką w łeb, wzięła ją prasu, wola jestem w izbie wolała i tak ją zabił. Zawlokał ją krucyfiks do piwnicy. Przyszedł po jak ją węgle i tam siedziała.